Ndi nitekana umunezero ndasubiye kugusuhuza hakaza nshuti mukunzi wacu wowe ubandanya kubana natwe ngaha kuri ino mboneshakure igushikiriza amakuru, inkuru kumwe n'ibiganiro bigezweho biriko biravugwa irya nino mu gihugu c'u Burundi ndetse no hakurya y'imbibe z'igihugu c'u Burundi mu yandi makungu. Ntunyemerere nkuhe ikaze, ndaguhaye mwaramutse cange mwiriwe bivanye n'aho udukurikira uherereye kuri uwu munsi wa gatatu igenekerezo ry'icumi gitugutu umwaka w'ibihumbi bibiri na mirongo ibiri na gatatu. Wowe udukurikira uri mu gihugu c'u Burundi ntunyemerere nkuhe mwaramutse neza ntanakwipfuriza kugira umunsi mwiza, ndetse naho udukurikira uri hakurya y'imbibe z'igihugu c'u Burundi mu bihugu bibanyi nk'igihugu c'u Rwanda, igihugu ca Repubulika Iharanira Rusange ya Kongo, igihugu c'u Buganda, igihugu ca Tanzania ndetse na Kenya, mwese ndabakengurukiye cane mugire umunsi mwiza. Ico utegerezwa gusa ni ugufyonda sabone canke subscribe nawe utarafyondako, hama ukabandanya urashikirwa n'amakuru, inkuru kumwe n'ibiganiro bigezweho tubandanya gushikiriza biba biriko biravugwa irya nino mu bisata bitandukanye ngaha mu gihugu c'u Burundi no hakurya y'imbibe z'igihugu c'u Burundi mu yandi makungu. Ano makuru araba ashimikiye ku ngingo nkuru zikurikira: igipolisi cemeje ihagarikwa n'ipfungwa rya Dieudonné Murengerantwari yahora arongoye ibanki nkuru y'igihugu BRB, yagirizwa guhungabanya ubutunzi bw'igihugu, ibiturire, kuronka umutungo udasiguritse no kunyuruza ubutunzi bw'igihugu. Ivyo vyaha nyene vyagirizwa Sylvestre Niyonsaba, umugwizatunga arongoye ishirahamwe rifise imitahe mu kigo kijejwe ibikorwa vy'ikivuko ca Bujumbura Global Port Services. Ino nkuru kumwe n'ayandi makuru nyene ni mu kanya ntuje kure. Nayo kandi ndibona kugeze ko iyi nkuru ivuga ko mu ntara ya Bujumbura umunyamabanga mukuru w'umugambwe CNDD FDD Reveriyano Ndikuriyo ari kumwe n'umunyamabanga w'umugambwe CNDD FDD mu ntara ya Bujumbura Alexandre Ngoragoze ndetse n'abo bafashanya gutwara muri iyo ntara yagendeye amazone ya Rubirizi, Kirekura, Benga, amwe mu mazone agize komine Ntahangwa iri mu ntara ya Bujumbura mu ntunganyo nshasha y'amakomine n'intara. Hakaba hari kuri uyu wa kabiri igenekerezo ry'icumi gitugutu bibiri na mirongo ibiri na gatatu. Ino nkuru nayo nyene ku buryo buramvuye ni mu kanya ntuje kure. Nayo mu yandi makuru kandi ndibukugeze ko ino nkuru ivuga ko abanyagihugu bategerezwa kumenyera iduzwa ry'ibiciro vy'ibitoro. Kuri uyu wa mbere indongozi z'u Burundi zaratangaje ko igitoro kidugijwe igiciro, kidugijwe inshuro zitatu mu kiringo kidashika amezi atatu. Umushikiranganji wa mbere Gervais Ndirakobuca yari yateguje iryo duzwa ry'ibiciro vy'ibitoro mu ndwi iheze. Abarundi bategerezwa kubimenyera, uko igiciro kizoduga kw'isoko mpuzamakungu ni nako tuzokiduza mu Burundi. Uko akaba ariko vyashikirijwe n'umushikiranganji wa mbere Gervais Ndirakobuca mu kiganiro yahaye abamenyesha amakuru, abanyagihugu muri rusange. Nayo mu yariko aravugwa hanze y'imbibe z'igihugu c'u Burundi ndibukugeze ko iyi nkuru ivuga ko Igoma sentare ya gisirikare iguma igwiza imanza ica mu bijanye n'urubanza rw'imyiyerekano yabereye Igoma. Uwa kabiri yaciriwe igihano co gupfa ku bijanye n'ivyabereye Igoma ni Efrem Bisimwa arongoye ishengero ryatunganije imyiyerekano yaguyemwo abantu batari munsi ya 57. Ano makuru hamwe n'ayandi ni mu kanya mu buryo bw'idonido ntuje kure. Mbandanije ano makuru ku buryo buramvuye, womenya ko mu ntara ya Bujumbura umunyamabanga mukuru w'umugambwe CNDD FDD Reveriyano Ndikuriyo ari kumwe n'umunyamabanga w'umugambwe CNDD FDD mu ntara ya Bujumbura Alexandre Ngoragoze ndetse n'abo bafashanya gutwara muri iyo ntara bagendeye amazone ya Rubirizi, Kirekura, Benga, amwe mu mazone agize komine Ntahangwa iri mu ntara ya Bujumbura mu ntunganyo nshasha y'amakomine n'intara. Hakaba hari kuri uyu wa kabiri igenekerezo ry'icumi gitugutu bibiri na mirongo ibiri na gatatu. Reveriyano Ndikuriyo mu ijambo ryiwe akaba yarahamagariye urwaruka na cane cane imbonerakure gukunda ibikorwa ngo kanatsinda umwana w'i Bujumbura amahera aronka ntayapfisha ubusa, ariha ihangiro ry'ico azoyakoresha agatanga nk'akarorero nk'ihangiro ryo kubaka inzu. Kubwiwe Reveriyano akaba yamenyesheje yuko iyo urwaruka ruhagaze neza igihugu nacone kiba cifashe neza, kuko urwaruka ari rwo Burundi bw'ejo.
Alexandre Ngoragoze umunyamabanga w'umugambwe CNDD FDD mu ntara ya Bujumbura mu ijambo ryiwe akaba yagize ati ururirimbo ruririmbwa i Musigati vyoba vyiza ruririmbwe no mu mazone yose agize intara ya Bujumbura akaba yamenyesheje yuko intumbero nyamukuru hari uko hoboneka amajwi arwiriye nayo mbandanije ano makuru kandi womenya ko ngo abanyagihugu bategerezwa kumenyera iduzwa ry'ibiciro vy'ibitoro kuri uyu wa mbere indongozi z'u Burundi zaratangaje ko igitoro kidugijwe igiciro kikaba kidugijwe inshuro zitatu mu kiringo kidashika amezi atatu umushikiranganji wa mbere Gervais Ndirakobuca yari yateguje iryo duzwa ry'ibiciro vy'ibitoro mu ndwi iheze abarundi bategerezwa kubimenyera uko igiciro kizoduga ku isoko mpuzamakungu ni nako tuzokiduza mu Burundi igiciro c'iritiro ya essence cavuye ku mafaranga ibihumbi 4,450 kija ku bihumbi 4,550 ni ukuvuga ko cadugijwe amafaranga ijana iritiro ya mazutu yashizwe ku bihumbi 4,395 ivuye ku bihumbi 4,250 ikabidugijwe amafaranga 145 ipeteroli nayo yavuye ku bihumbi 4,135 ija ku bihumbi 4,150 ibidugijwe amafaranga 15 ku iritiro ivyo biciro bishasha vyatangajwe kuri uyu wa mbere n'umushikiranganji mu vyajejwe harimwo amasoko ntanganguvu Ibrahim Uwizeye akaba ari nawe nyene hajejwe ibitoro ingingo yatangarijwe mu kiganiro yahaye abamenyesha makuru mu gisagara c'ubudandaji Bujumbura umushikiranganji yasiguye ko iduzwa ry'ivyo biciro rivuye ku iduga ry'ibiciro ry'akagunguru ku isoko mpuzamakungu Uwizeye yatangaje ko ubushikiranganji bwiwe bumaze iminsi bubona ko hari ihungabana mu bijanye n'irangurwa ry'ibitoro ku isoko mpuzamakungu bivuye ku bukene bwibonekeza ku isi ni navyo yari yavuze ku wa 11 Nyakanga igihe yatangaza ko adugije ibiciro vy'ibitoro kubera ko ibitoro tutavyimba aha mu gihugu igiciro kikaba gishingirwa ku isoko mpuzamakungu Uburundi buca bugwa mu mporero kubera ihindagurika ry'ibiciro ku isoko mpuzamakungu uko akaba ariko yasubiyemwo umwiheburo muri Nyakanga guheze SOS Media Burundi tunakesha iyi nkuru yari yegeranije uko abanyagihugu bo mu gisagara ca Bujumbura babibona benshi muri bo bavuga ko batinya iduga ry'igiciro c'ibidandazwa vyankenerwa n'itike ryo kwiyunguruza leta yari ikwiye kutwumvira ikigongwe murabona ko iriduzwa ry'ibitoro ribaye mu mezi adashika abiri mu gihe abanyagihugu bari mu bukene budasanzwe tugiye kugira ibibazo vyo kwiyunguruza kugaburira abana bacu no kubeshaho imiryango yacu iri duzwa ry'igiciro rizogira ingaruka ku buzima bwa misi yose mbere n'uburaro ubu kwiyunguruza uva i Bujumbura uja hagati mu gihugu ni nk'uko woba ugiye muri Kenya uko akaba ariko abanyagisagara bagaragaza umubabaro bagasaba leta guhindura iyo ngingo Uburundi bomenya ko buriko buradugamwo ibiciro ku rugero rudasanzwe muri iyi minsi abanyagihugu bakabona ko bahebwe uko abahinga bobo babibona abahinga bo mu Burundi bahamagariye abategetsi b'u Burundi gutuma ko inama rukokoma yaberwa n'ikibazo c'ibitoro bose mu ntumbero yo gutorera umuturama ingorane z'ibitoro zimaze amezi arenga 8 ni ikibazo kidahera bagomba kuronka ibitoro bakabibona mu Burundi hatari mu bubiko i Dar es Salaam na Kongo igihugu kiri mu ruhagarara tunafasha mu vy'umutekano ntigifise ingorane zo kurangura ibitoro huko akaba ariko vyashikirijwe na Faustin Ndikumana arongoye Pariseme hakaba hari muri Mukakaro guheze ku bwa Noel Nkurunziza umunyamabanga mukuru wa Abuko birababaje kubona ibiciro biguma biduzwa umuguzi w'umurundi hatagishijwe inama uravye ubushobozi bwo kugura ku barundi ukaraba n'ukuntu ibiciro biduga umurundi ntashobora kubaho kwa kabari kagaragaza umubabaro gutegura imitima umushikiranganji wa mbere Gervais Ndirakobuca yatangaje ku wa gatanu uheze mu kiganiro ciyaguye ku banyagihugu n'abamenyesha makuru hamwe n'abashikiranganji bo ko ibiciro vy'ibitoro bizoguma biduzwa bivanye n'uko biriko biraduga ku isoko mpuzamakungu umushikiranganji Uwizeye yaramwunganiye
igiciro c'ibitoro caheruka kuduzwa ku wa 11 Nyakanga inyuma yo kukiduza muri Mukakaro. Ibitoro ntibiboneka aho bidandarizwa nubwo biduzwa igiciro, uko akaba ariko abamenyeshamakuru bacu babibonye mu ntara zitandukanye. Nayo mu yariko aravugwa hanze y'imbibe z'igihugu c'u Burundi nuko i Goma sentare ya gisirikare iguma igwiza imanza ica mu bijanye n'urubanza rw'imyiyerekano yabereye i Goma. Uwa kabiri yaciriwe igihano co gupfa ku bijanye n'ivyabereye i Goma ni Efrem Bisimwa arongoye ishengero ryatunganije imyiyerekano yaguyemwo abantu batari munsi ya 57. Efrem Bisimwa afatwa n'abayoboke biwe nk'umuvugishwa yagirijwe Efrem Bisima afatwa n'abayoboke biwe nk'umuvugishwa yagirijwe ubuhemu, ubugumutsi n'ubwicanyi. Bamwe mu bo bari kumwe muri urwo rubanza baciriwe igihano kimwe. Uwo yaciriwe urwo rubanza n'uwumuburanira babandanya bavuga ko bera bakamenyesha ko bazokunguruza urubanza. Ivyari vyitezwe. Abanyagihugu, imiryango yabuze abayo hamwe n'amashirahamwe yigenga abandanya asaba uwahoze ari buramatari wa Nord Kivu Lieutenant Constantin Ndima Kongba yahamagawe i Kinshasa ko nawe nyene acirirwa urubanza. Twari twiteze ko umusirikare yari buramatari nawe nyene ashengezwa hagacirirwa urubanza kuko yari ajejwe ibikorwa vya gisirikare mu ntara. Urwo rubanza ntirutanga inyishu ku vyo abanyagihugu bari biteze. Uko akaba ariko umunyapolitike w'i Goma mu mugwa mukuru wa Nord Kivu Espoir Ngarukiye yabwiye SOS Media Burundi dukesha iyi nkuru kuri uwu wa mbere. Izindi manza zaciwe. Hari abandi benshi bapfunzwe baciriwe imanza. Baciriwe igihano co gupfungwa hagati y'imyaka 10 na 20. Ku wa kabiri Gitugutu guheze, sentare y'igisirikare ca Kongo yari yaciriye igihano co gupfa Colonel Mike Mikombe yahoze arongoye ikambi ya gisirikare ya Goma. Nawe nyene yaburanye ahakana icaha akavuga ko yashize mu ngiro amategeko yahawe n'uwahora ari buramatari wa Nord Kivu. Muri Kongo igihano co gupfa gisubirizwa gupfungwa ubuzima bwose. Bose hamwe abantu 63 baraciriwe imanza, abandi 52 nabo barezwa. Imyiyerekano yo kuwa 30 Myandagaro 2023 yari yatunganijwe n'ishengero risaba iyirukanwa ry'ingabo za MONUSCO n'ingabo z'akarere ka EAC. Yaraburabujwe, abantu barapfa ku bwinshi ku bw'icegeranyo c'abategetsi ba Kongo kivuga ko abasivile batari munsi ya 57 bishwe uwo munsi. Ngaha akaba ariho nsoreje ano makuru nari naguteguriye ariko aravugwa irya nino mu gihugu c'u Burundi ndetse no hakurya y'imbibe z'igihugu c'u Burundi mu yandi makungu. Ico utegerezwa ni ukubandanya ubana natwe. Ndakwipfurije kubandanya uragira umunsi mwiza. Ariko ni ukwibutsa ko ngaha kuri no mboneshakure tugushikiriza amakuru ariko aravugwa mu bisata bitandukanye nk'igisata c'inkino, igisata ca politike, igisata c'umutekano, igisata c'amagara y'abantu, igisata c'agateka kazina muntu, igisata c'indero, igisata c'inkino, igisata c'uburimyi n'ubworozi kumwe n'ibindi bisata bitandukanye irya nino hoba mu Burundi no hakurya y'imbibe z'igihugu c'u Burundi. Ndakwipfurije kubandanya uraroranirwa mu vyo uriko urarangura.